Ҫитес сасӑлава хутшӑнма ҫӑмӑл тата хӑрушсӑр пулӗ, аса илтерем. Ҫӗршывӑн тӗп саккунне улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ сасӑлав эрнипех пырӗ. Тӗп кун вара утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра хӑрушсӑрлӑх йӗрки тӗп вырӑнта пулмаллине Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ ирттернӗ брифингра уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Сасӑлав участокӗсенче алӑк умӗнче дезинфекци тӑвакан кавир пулӗ. Кашни ҫыннӑн ӳт температурине виҫӗҫ. Сасӑлама килекен ҫынсене пӗр хут усӑ курмалли хӳтӗлев хатӗрӗсемпе, маскӑпа, перчеткепе тивӗҫтерӗҫ. Ытти чухнехи пек кабинӑра пӗр ручка пулмӗ, ӑна кашнине парӗҫ. Алӑсене дезинфекци тума та май пулӗ. Урайӗнче ятарлӑ кӑтарту паллисем вырнаҫтарӗҫ. Вӗсем ҫынсене пӗр-пӗринпе хутшӑнмасӑр сасӑлама пулӑшӗҫ. Ытти ҫынсенчен пӗр метр ҫурӑ айккарах пулмаллине аса илтерӗҫ. Кун каҫипе суйлав участокне темиҫе хутчен дезинфекци тӑвӗҫ.